Tikulandeni kunomvera pano ndi panyasa voice box pamene tuli makhala ndi ya Malawi osiyanasiyana makhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero pa 10 October tafuna tibweretsereni maganizo a mkulu wina amene akufunira kuti yayi umbuli ukakumana ndi mapropaganda a ndale zinthu sizikhala bwino. Iwowa akunena zimenezi chifukwa chokuti dzulo pa masamba anchezo makamaka pa tsamba lanchezo la Facebook komanso masamba anchezo a WhatsApp pamayenda ndithu nkhani zabodza kuti mtsogoleri wa dziko lino watisiya ku chipata chija cha Garden City mu dziko la South Africa. Nkhani imeneyi ni nkhani yabodza koma anthu ambiri ndithu dzulo anayikoka kwambiri kumayifalitsa magrupu osiyanasiyana ndipo mkulu amene akunena kuti ayi zimenezi zimachitika chifukwa chokuti anthu ambiri ma social mediamo ndi anthu okuti saganiza bwinobwino, ndi anthu okuti anathawa mkalasi. Tiyeni tikhale limodzi kuti maganizo a mkulu ameneyi pa nkhani imeneyi ndi otani pano pa Nyasa Voice Box, ndipo tikamaliza tikupemphani na Malawi amene matitsata pano kuti muyike maganizo anu in the comment section below pa zimene ndithu mkulu ameneyi wanena zokhudza mapropaganda amene amayenda masamba osiyanasiyana amchezo mdziko lathu lino la Malawi. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Komatu pa gulupu pano sindidziwa kuti anthu timaganiza bwanji. I think pa gulupu pano manachuluka mbuli, ndiye mbuli zikachuluka kapena kuti munthu akhala kuti ndiwe mbuli mutu mulibe kalikonse zikadzapanga mix ndi kapropaganda pamakhala ngozi. Mwanjira ina propaganda ikamapita kwa anthu amene woti mkalasi adathawa sakhala pasi nkuganiza pamakhala ngozi. Propaganda ikadzapita kwa anthu amene ali ophunzira koma adasankha kutsogoza ndale m'maganizo mwawo, anthu ali m'madegree ali ndi masters, koma when it comes to politics amafuna iwowo aziona zinthu mmene iwowo amaganizira zizikhala zowakomera mbali yawo. Akamva chinthu sakhala pasi kuganiza koma kuti chimene achimvacho nchoona. Ndiye mapropaganda akapitanso kumeneko pamakhala ngozi. Apite mapropaganda apite kwa anthu amene zili mbuli za anthu, zimene zili mbuzi za anthu pamakhala ngozi. Mapropaganda omwe apite kwa anthu amene ali ophunzira koma achita kusankha kuti iwowo akhale mbuli pamakhala ngozi. Ndikunena izi chifukwa chani? Dzulo ndakhala phee ndimangokuonani pa gulupu pano mwatumiza nkhani pano maaudio nkati including machona, especially machona ino amene muli South Africa pa gulupu pano. Ngati kuli anthu enanso amene asokonezedwa kwambiri, ndipo ngati kuli anthu enanso amene amaonetsa umbuli kwambiri to the point yonena kuti inenso I don't understand kuti these people anthu awa amaganiza bwanji. Ndino anthu amene mudachiona South Africa makamaka South Africa machona ino ndinunso anthu amene muli anthu osokonekera kwambiri, anthu amene simudziwa zimene mumafuna kapena anthu amene simudziwa ndikuti anthu amene simuganiza. Ndikunena zonse zifukwa chani? Dzulo pamabwese dzulo una wakangopowa ngopanga create ka propaganda achakwera amwalira, achakwera akudwala. Kapropaganda kukangoyenda pa group pano ndikupeza kuti magroup ena kapropaganda kamene kokafika to the point yomandina kuti achakwera amwalira ena ntimapechitawo kumalemba chakuti afeki tumapechita feki. Ndaona kapeji kenake kamikozi yo kumfunsa mwini wake wakana kuti ine peji imene siyanga akuti peji ya mikoziyo amene wake wapejiyo waikana nkhaniyo kuti pejiyo siyake, pejiyo waikana kuti siyake. Ena ngomanga kileti peji imene yoyo nkulemba nkhani imene atucha kwa mwalira ndiye kaponya pa social media pa Facebook anthu nakuoni khulupirirani. Ndidi pafuna ndikuuzeni kuti politics is a dirty game. Kwa ino amene ndali simmazitsata kapena anthu amene mangoguzika ngati mphepo, you don't have that time to sit down and think. Ndikuuzeni chinthu ichi, politics is a dirty game. Mutu wazingokupangani brainwash. Ndionjezere chinthu ichi kuti navaso zabakili muluzi channel na Yesu wankhula zake zopepera antanyiwa kundi ayankhulaso zawonso ndiye zopepera ndiye kunyika kwenikweni. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni chinthu ichi, chakwera akanakhala kuti wamwalira, chakwera akanakhala wamwalira lero podzuka lero limamma wauno, lero limamma omwe uno dziko la Malawi likadadziwa. Komanso nthawi imene mmapanga mapropaganda amene wowo kumatumiza usiku kuti ayichakwera amwalira, ma events ena ndi ena akadachitika ngati imene zidalili nthawi ya imene bingwa muthalika adatisiya.
mwina ambiri ainu yomwe iwala bingwa Mutharika adatisiya even nthawi imene amapita ku Kamuzu Central Hospital anthu onse amene ali mulumumo timamva kuti anathamangitsidwa ena anatulutsidwa kunkachitika ma investigation ake achilendo ku Kamuzu Central Hospital omadabwitsa kuti kudadzadza asilikali anthu amadabwa kunali convoy ya president anthu amadabwa anthu ena amauzidwa kuti asalowe mulumu umene munali president iyo so such things ndi zimene anthu ambiri ndikamphekesera kamene kankamveka kuti pita Mutharika watisiya anthu ankauta kuti ndizoona to the point onena kuti kunatenitsidwa ndege usiku from South Africa kubwera pa Kamuzu International Airport kumene kujaso ku airport kwa anthu amene amagwira ntchito ku airport adawauza kunena kuti asapangekena kalikonse ena sumina adawachotsa ku malumu mmene amagwiriramo ntchito kuti asunthe. Those were ma developments amene ma events amene amapereka kudabwitsa kuna kwake amabweretsa some kind of suspicious kuti kodi chikuchitika ndi chani kodi ndiphekesera zimene zikuveka zinthu ndizoonatu nthawi imeneja kunali ma emergency meetings kunali ma cabinet kunali ma midnight 6 chani nawo panali ma events ambiri amene ankachitika nthawi imeneja amene ankalozera kapena amene ankalozera kuti china chake chachitika. Dzulo mwatemba nkhani chakwera mwalira tanduzeni ene event imene mungandiuze kuti yachitika dzulo. Can you tell me? Mupeza kuti pa group pano palibe munthu amene anganene pano kuti ayi ndi kunabwera ndege kwa pena ku airport kunachitika zodabwitsa ayi anthu ake ku airport dzulo usiku auna zodabwitsa pano pakulizi kapena kuti kunabwera ndege from South Africa ayi kunali convoy ya police kunali asilikali chani kumene koko pano pakulizi perani ku airport ko mukafunse nanga chakola wapita liti ku South Africa muri ayi ku chipatala ayi mwakuti wapita liti anapita liti nthawi yanji dzulo. Chimene mutadziwe ndichi maliro a president amakhala maliro akulu kwambiri. Pali zambiri zimene zimachitika and president iso akadwala pali zambiri zimene zimachitika. Sizingatheke chakwera ngati mene ena numunenera mama uno ndikuona ndi pa group pano sizingatheke chakwera ujayo kunyamuka ku Malawi kuno kupita ku chipatala ku South Africa even ku airport kuja akulu osadziwa sizingatheke. Pamakhala olo atakhala kuti wamwalira kuti wapita kumene kujako sizingatheke dziko lino la Malawi osadziwa. So tikamafalitsa mabodza awa tizidziwa kuti pa imfa ina imene idatonekera mbuyomu kuchikachitika ndi chani ngati mwachisazo bingwa Mutharika chidankachitika ndi chani. Dzulo mafalitsa mabodza apeke poko kukufunsani mafunso tabweretsa nombono zimene munenazo mukatenga ma pictures takalekale akuchokera ku United States of America nkumati ponya pa social media mwaona nkonowu chani zambirimbiri tima picture imene mukuponyato ali patsogolo pa galimoto ndi ma picture onena kuti anali oda kufika kumene kuchokera ku United States of America atachoka pamene pajapo atatsika atafika pa area 10 anatsika ndikumenda ndi chimwendo banda ndikumenda ndi mkazi wake nkumaona nsewu. Inu mukatenga zimezo mulai uyu mwaona nkono uchanchani Umbuli propaganda ikakumana ndi umbuli pali Ngozi. Propaganda ikakumana ndi munthu oti ndi mbuzi ndi mbuli ya munthu klasi sadapite tikuti pali Ngozi. Propaganda ikakumana ndi munthu amene adaphunzira ndipo adachita kusankha iyeyo kukhala mbuli pali Ngozi. Izi ndale zimafunika anthu oganiza bwino izi. Ndimango kuona ni dzulo sindinafune kuyikirapo ndimanga ndimango kuona ni mukambirana nkhani zimenezo ine nanguti ayi mavuto alipo anthu awa ndopetsa chisoni miro anthu mulibe kalikonse awo lero ndi zimenezi nonsenu mabisala amene munagundika dzulo munagundika chakwera mwalira mpaka tomatumiza zithuzi zakuchipatala kuti ku Garden City lero likulizi nonse mabisala tabwerani apa tapitirizani zoni manena zija tapitirizani musabisale tabwerani apa tamupunyani muti zakhala bwanji chakwera ali kuti tapitirizani musamuti ali ku Garden City kaya muti yani tapitirizani zimene makamba dzulo zija. Propaganda ikakumana ndi mbuzi za anthu kuganiza kumavuta ndipo propaganda ikakumana ndi munthu ophunzira koma kusankha kukhala mbuli kuganiza kumavuta. Ndimango kumverani dzulo lero ndizi sizingatheke chakwera dzulo kapena sizingatheke president kumwalira dzulo kumafika lero lino ene event yooneka kuti
dzulo usiku onse kwachitika izi zikadakhala kuti zili choncho ndikukhulupirira kuti usiku onse kudakati kadamamva kuti ayi kwakuti kwachitika meeting ayi kapena kujeni kujani ku Kamuzu International Airport kunali asilikali ambiri iye ayi kuchipatala kunadzadza asilikali anthu amadabwa iye kudakachitika ma invention ake ndithosonyeza kunena kuti china chake kumalawi kuno kuchachitika osati mabodza amene mmangonamiza napa apa wina wake wangolemba nyasi zake kuponya pa social media inu mwambwandira mwatiya ndizoona nkomwe ntunizana m'magrupu iyayi zinthu izi zimafunika kukhala anthu oganiza bwino kukhala anthu amene oti ine mitu anu imagwira ntchito